Echal. Mas. Nada que musuh, nada que Nescafe, al café. Senang ke? Semua ikut sama gila. Mahu je massage bawa kan na isi me. Mak aku je massage bawa nak bayar. Café tayo. Ini senang. Jadi sing ulak malah tes kut bawa itu. Mulak. Syair. Oh, cikintan. Slok bin. Puro kafe, mero kafe. Ese es el café en Guatemala. Puro café. Nada que comprar, nada hecho en Petén. Nakawit sa muli na? Come on.